Хӗлле кашни самант асамлӑ. Ак юр пӗрчи ӳкет хуллен, ак юр ҫинче ташлать вылявлӑн хӗвел шевли шевлепелен. Ак чӳрече сывлать телейлӗн, икӗ мӗлке ун ҫутинче, хӗле сирӗнпе пайлас пулсассӑн пин хут илемлӗрех тӗнче. Аван туссем-тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа та паллашар. Пурнӑҫри чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ытарайми асаннене, ӑшпиллӗ кукамая Зинаида Михайловна Галкинӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чӗрери чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул канлӗ ватӑ сунатпӑр. Зинаида Михайловна Галкина 1944 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Тимер ялӗнче ҫуралнӑ. Качча Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗнчи Владимир Григорьевич Галкина тухнӑ. Пӗрле вӗсем пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Атте Владимир Григорьевич Галкин 2001 ҫулта пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн анне ялта хисеплӗ хӗрарӑм. Вӑл ҫамрӑклах колхоз ферминче, колхоз хӗрринче вӑй хурса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеран ята илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ҫын хушшинче яланах хисеплӗ, яланах ҫынна пулӑшма тӑрӑшать. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт тӗрекӗ, эс пурри чӗре ӑшши, эс пирӗншӗн чи хакли. Ӑшӑ салампа виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, вунӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, Ан айӑпла пире, Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, Сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, Юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пирӗн савӑнӑҫ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, атте, асатте, кукаҫи Олег Николаевич Сергеев 70 ҫул тутарать. Вӑл 1954 ҫулта Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Хурӑнвар Шӑхаль ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1971 ҫулта шкул пӗтернӗ те Теччӗри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. 1974 ҫулта алла диплом илсен ӑна салтака илсе кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан Олег Николаевич тӑван ялти шкулта физкультура учителӗ пулса ӗҫленӗ. 1977 ҫулта ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем ҫемьепе 1980 ҫулта Чӗмпӗр тӑрӑхне, Чӑнлӑ районӗнчи Покровская ялне куҫса кайнӑ. Унта та вӑл шкула вырнаҫса ачасемпе физкультура урокне ирттернӗ. 1981 ҫулта ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк, ывӑл вӗҫсе килнӗ. Олег Николаевичӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 42 ҫул. Вӑл шкулта 37 ҫул тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ. Халӗ хисеплӗ канура. Тӑватӑ мӑнукӗпе туллин йӑпанса, савӑнса пурӑнать. Пурнӑҫри пӗлтерӗшлӗ уявпа саламласа Олег Николаевича ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвне туйса, кашни кунпа савӑнса пурӑн. Чунунта канлӗх хуҫалантӑр, кӑмӑлу сарчӗ пек ҫемҫе пултӑр. Эпир сана пурте чӗререн юрататпӑр, санпа тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Нумай пурӑн, ан чирле, ялан вӑл пирӗнпе пӗрле. Саламлаканӗсем Надежда мӑшӑрӗ, Трофимовсен ҫемйи, Людмила хӗрӗ, Сергей кӗрешӗ, мӑнукӗсем Анастасия тата Кирилл, Сергеевсен ҫемйи, Николай ывӑлӗпе Светлана кинӗ, мӑнукӗсем Марийӑпа Анна. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан пуҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Пирӗн юратнӑ анне чи ҫепӗҫ те ырӑ чунлӑ кукамай, асанне Патӑрьел районӗнчи Пӑлаҫи Атӑк ялӗнче пурӑнакан Александра Викторовна Хураськина кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче 87 ҫул тултарчӗ. Ӗмӗрӗ унӑн ҫӑмӑлах пулман. Ҫамрӑклах 26 ҫултах мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлнӑ вӑл. Тӑватӑ ачана ура ҫине пӗчченех тӑратма тивнӗ. Александра Викторовна пурпӗрех пуҫне усман. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран ачисене ӑс-тӑн пама тӑрӑшнӑ. Икӗ хӗр те икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче Александра Викторовна 34 ҫул Каншелпе Атӑк ялӗнче фельдшер пунктӗнче медсестра пулса ӗҫленӗ. Нумай ҫынна сиплесе пулӑшу пама тӑрӑшнӑ. Паянхи кун унӑн ҫичӗ мӑнук та тӑхӑр кӗҫӗн мӑнук. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир ӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе ачусемпе тата мӑнукусемпе савӑнса, кӗҫӗн мӑнукусемпе йӑпанса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, таса ҫӑлкуҫ пек тапсӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эс пире ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ тата тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗскер парнелем-ши тӑванӑм сана, Мӗн илсе парам-ши ҫуралнӑ куна? Туянас тесе шырарӑм хаклӑ япала, Тӑванран хакли курман сутмасть пулмалла. Туянаттӑм сан валли хаклине кӑна, Маншӑн вара чи хакли тӑван страна. Мӗскер парнелем-ши юлташӑм сана, Мӗн илсе парам-ши ҫуралнӑ куна? Туянас тесе шырарӑм чаплӑ япала, Юлташран чапли курман сутмасть пулмалла. Туянаттӑм сан валли чаплине кӑна, Маншӑн вара чи чапли юлташ кӑна. Мӗскер парнелем-ши савниҫӗм сана, Мӗн илсе парам-ши ҫуралнӑ куна? Туянас тесе шырарӑм хитре япала, Савнирен хитри курмарӑм сутмасть пулмалла. Туянаттӑм сан валли хитрине кӑна, Маншӑн вара чи хитри савни эс кӑна. Хаклӑ чаплӑ парне курсан туянап-ха та, Тӑван юлташ савни пулсан мӗн кирлӗ тата? Хаклӑ чаплӑ хитре курсан эсӗ ан ӑмсан, Тӑван юлташ савни пулсан пурте пулӗ сан. Хаклӑ чаплӑ хитри ҫукшӑн эсӗ ан кулян, Тӑван юлташ савни пулсан эс вара пуян. Хаклӑ чаплӑ хитри ҫукшӑн эсӗ ан кулян, Тӑван юлташ савни пулсан эс вара пуян. Тӑван юлташ савни пулсан эс вара пуян. Эс вара пуян, эс вара пуян. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, Василий Владимирович Семенова, 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнчи 1964 ҫулхи Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Владимир Александровичпа Клавдия Игнатьевна Семеновсен нумай ачаллӑ ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере Василий тӑваттӑмӗш ывӑл пулнӑ. 1971-ре, 1978 ҫулсенче Хулаҫырми вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ. 1978 ҫулта Чӗмпӗрте каменщик-плотник специальноҫне алла илнӗ. Вӗреннӗ хушӑрах ӗҫлеме те ӗлкӗрнӗ. 1982 ҫулта салтака кайнӑ. Германи ҫӗршывӗнче хӗсметре тӑнӑ. Салтакран килсен Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче 25 ҫул вӑй хунӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн медале тивӗҫнӗ. Вӑл ҫапӑҫу ветеранӗ. 1986 ҫулта ҫемье ҫавӑрса мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ виҫӗ мӑнук ӳсет. Хаклӑ Василий Владимирович, эпир санпа тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Утас ҫулу яланах такӑр, кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр санӑн. Кӗреке тулли кӗр кӗрлет, пурте килнӗ савӑнса, юратса, вӑхӑт ҫитрӗ сана тав тума, пуҫ тайса ӑш сӑмах калама. Мӗн калар, мӗн сунар, ачусен мӑнуксен ытамӗнче пурӑн ялан савӑнса. Тус-тӑван, хурӑнташ, пурте пулччӑр санпа юнашар. Пурте туслӑ алла-аллӑн утсан ҫӗр ҫинче пурӑнма ҫӑмӑлрах. Саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ Галина мӑшӑрӗ, Сергей тата Александр ывӑлӗсем, Эльвира тата Олеся кинӗсем, мӑнукӗсем Мария, Даниил, Милана, Гордеевсен, Павловсен, Романовсен, Евдокимовсен, Семеновсен ҫемйисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, йӑмӑка. Муркаш тӑрӑхӗнчи Атикасси ялӗнче пурӑнакан Анастасия Максимовна Мартыновӑна саламласшӑн. Пирӗн анне 1959 ҫулхи Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Тутар Республикинчи Кивӗ Ҫӗпрел районӗнчи Матак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул хыҫҫӑн Шупашкар хулинче повара вӗреннӗ. Пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра Муркаш каччипе Вячеслав Кириллович Мартыновпа паллашнӑ. Ҫамрӑксем ҫемье ҫаврӑннӑ, ялта пурӑнма пуҫланӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ илме пулӑшнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Халӗ пирӗн анне тивӗҫлӗ канура. Эпир аннене 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ачусемпе мӑнукусемпе тата тус-тӑванусемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Турӑ сана вӑй-хӑват патӑр, чир-чӗртен упраса тӑтӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, ултӑ мӑнукӗ, Асанкассинчи аппӑшӗ, Чӗмпӗр хулинчи йӑмӑкӗ ҫемйипе, Шупашкар хулинчи пиччӗшӗ ҫемйипе, тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Пӗрле ӳсрӗмӗр, пӗрле тӳсрӗмӗр, хӗвелпе пӗрлех ҫумӑрне. Нумай утрамӑр, кашни тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Нумай утрамӑр, кашни тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Авӑнать кӑп-кӑп чарӑнни, шыв юхать юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Эпир пӗлтӗмӗр, эпир сисрӗмӗр, пурнӑҫран пахи нимӗн ҫук. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫук. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫук. Авӑрать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Йӑмравӑнчӗ, чӗре савӑнчӗ, ак эпир каллех юнашар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Авӑнать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Авӑнать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Салам юратнӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку ҫыру Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешрен. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн тӑвана, Кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ Любовь Елисеевна Ярославновӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Вӑл ӳссе ҫитсен ялтан хулана тухса кайнӑ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Вунтӑваттӑмӗш училищӗра пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӗмӗрӗпе стройкӑра тӑрӑшнӑ. Халӗ те вӑй хурать. Лайӑх кӑтартусемшӗн ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ. Ҫемьеленсе мӑшӑрӗпе икӗ ача ӳстернӗ. Мӑшӑрӗн Родион Игнатьевичӑн кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Тамара Елисеевна Дмитриева вара кӑрлачӑн 22-мӗшӗнче ҫутӑ кун илемне курнӑ. 26-мӗшӗнче пӗртӑван ачи Арсений Юрьевич Сайоровӑн, 29-мӗшӗнче шӑллӑмӑн Николай Елисеевич Портновӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене пурне те ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем пур тӑванӗ. Юрӑ саламӗ сирӗн ятпа пултӑр. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ма ытла часах шанчӗҫ-ши вӗсем? Ҫепӗҫ туйӑмсем, сан сӑмахусем, халь те чӗререх, чӗререх вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Эс чи хаклине, чи юратнине, мӗншӗн вӑхӑтра эп туйса илмен? Ма итлерӗм-ши ҫынсен сӑмахне, ма телей ҫумра пулнине сисмен? Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Иккӗн тӗл пулсан ҫиҫӗҫ куҫӑмсем, эсӗ те ҫурхи каҫсене манман. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, телей шевлисем, сӳнмӗҫ нихӑҫан чунтан юратса. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ман савни пекех пит хитре вӗсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене Тутарстан Республикине кӗрекен Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче пурӑнакан Владимир Федоровичпа Ольга Николаевна Кисинсене раштав уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас та ырӑ чунӑрпа ҫамрӑк пулӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑнӑр. Ачусен мӑнукӗсен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Аттепе анне Хулаҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемье ҫавӑрса, ӗҫлесе ӗмӗрсене ирттереҫҫӗ. Атте ял хуҫалӑх техникумне пӗтернӗ. Нумай ҫул тӗрлӗ ял хуҫалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшрӗ. Вӑл бригадирта, зоотехникра, агрономра ӗҫлерӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ унӑн 60 ҫул ытла. Пысӑк кӑтартусем тунӑшӑн ӗҫленӗ чух нумай наградӑсене тивӗҫлӗ пулчӗ. ВДНХ СССР медальне, Тутарстан Республикин Президенчӗн Хисеп хутне тата ытти хисеп хучӗсене те тивӗҫме пултарчӗ. Вӑл Хулаҫырми ялӗн хисеплӗ гражданинӗ. Анне те техникум хыҫҫӑн ҫамрӑклах ӗҫе пикеннӗ. Секретарьте, бухгалтерта 1988 ҫултан пуҫласа ача сачӗн заведующи пулса 24 ҫул ӗҫлерӗ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хисеп хучӗсене тивӗҫлӗ пулчӗ. Халӗ те аттепе анне ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Атте хурт-хӑмӑр ӑсти, пире пурне те сиплӗ пылпа савӑнтарать. Анне вара пӳрт илемне кӳрет, сӗтел улли тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлет, тӗрлӗ чечек ӳстерме юратать. Ольга Николаевнӑпа Владимир Федорович виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерчӗҫ, вӗретсе мӑшӑрлантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Эпир ачисем аттепе аннепе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, вӗсене сума сӑватпӑр. Сире ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Салмаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, сакӑр мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, тӑхлачӑсемпе хӑтӑшсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Йышӑнса илсемӗр Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен Палнай фольклор ушкӑнӗнчен Ҫӗнӗ ҫул саламӗ. Паян эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫынна, кумана, Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Валентина Степановна Ендеевӑна 85 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Валентина Степановна Пӑла тӑрӑхӗнчи Каншел ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен фермӑра дояркӑра вӑй хунӑ. 1967 ҫулта Иван Федорович Ендеевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Шӑпи ҫӑмӑлах килмен ҫав ҫак ҫемьен. Ҫапах та йывӑрлӑха ҫӗнтерме пултарнӑ Ендеевсем. Валентина Степановна нумай ҫул Аслӑ Арапуҫ ялӗнчи больницӑра санитаркӑра вӑй хунӑ. Тата мӗн чухлӗ кӑмпа ҫырла пуҫтарман-ши хӑйӗн ӗмӗрӗнче юратнӑ кумма. Унсӑр пуҫне вӑл чӑн-чӑн тӗрӗ ӑсти. Чечексемсӗр пуҫне турӑшсемпе чиркӳсем пурӗ 50 яхӑн тӗрленӗ. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса грамотӑсене тивӗҫнӗ. Юратнӑран та юратнӑ Валя кумма, Валя аппа, Валентина Степановна. Сирӗн яланхи пекех пит ҫинчен йӑл-кулӑ ан татӑлтӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Ан васка-ха, тӑван, ан васка. Турӑ панӑ куна пурӑнма. Хӗвелпе уйӑхран уйрӑлма ан васка-ха, тӑван, ан васка. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе саламласа эпир Палнай ушкӑн хӗрӗсем хамӑр репертуарти Ан васка-ха, тӑван юрпа саламлатпӑр. Кӗввине Валентина Сымова хывнӑ. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Паян пирӗн чи хаклӑ мӑшӑр, анне, асанне, хӗрӗм, кинӗм, тӑван. Комсомольски районӗнчи Александровка салинче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Аслӑ Чурачӑкра пурӑнакан Елена Николаевна Лукиянова 50 ҫулхи юбилейне палӑртать. Хаклӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗншӗн ҫӗр ҫинче чи юратнӑ, чи кирлӗ ҫын. Эпир сана мӗнле юратнине каласа кӑтартма ҫӗр ҫинче сӑмахсем те ҫук. Эсӗ пирӗншӗн чи пысӑк, нимпе те виҫейми телей. Эсӗ пуррипе тӑван кил тулли уйӑх пек ҫуталса, хӗвел пек ӑшӑнса тӑрать. Сергей Александрович мӑшӑрна, Сашӑпа Ваня ывӑлусемпе Ксени кинне, Катя хӗрне, Виктор мӑнукна яланах ҫепӗҫ йӑл-кулӑпа, ӑшӑ кӑмӑлпа, ырӑ сӑмахпа хавхалантаратӑн. Аннеҫӗм, аттепе иксӗр пире, ывӑлӑрсемпе хӗрӗре тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑлартӑр. Ҫак ҫулпа утнӑ чухне те эпир сирӗн юратӑвӑра, пулӑшӑвӑра туятпӑр. Такӑнсан эсир пире яланах алӑ паратӑр. Тӳрӗ ҫул хӑш еннелле кайнине кӑтартатӑр. Ҫакӑ пурнӑҫ сукмакӗпе ҫирӗппӗн утма хавхалантарать. Аннеҫӗм, санӑн питӳ ҫинче йӑл-кулӑ хӗл ыйхинчен вӑраннӑ ҫурхи хӗвел пек ӑшӑтса тӑрать. Санӑн тӳпе пек таса та янкӑр куҫу ӑшшӑн пӑхсан чуна вӑй-хӑват тулать. Ҫепӗҫ аллу пуҫран ачашласан пӗтӗм йывӑрлӑх манӑҫать. Ҫапла, тӗлӗнмелле асамлӑ вӑй пур санра, аннеҫӗм. Санӑн пурнӑҫунта кулянмалли самантсем ан пулччӑр. Пирӗн сана яланах савӑнӑҫлӑ курас килет. Паллах, пурнӑҫ ҫулӗ яланах тикӗс мар. Такӑнмалли те, йывӑрлӑхсене парӑнтармалли те тупӑнать. Эсӗ нихӑҫан та пуҫ усмастӑн. Эсӗ чунпа вӑйлӑ хӗрарӑм. Пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Сана нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ ҫирӗп сывлӑх патӑр. Пурнӑҫу мӑнаҫлӑ Атӑл пек вӑрӑм пултӑр. Санӑн ҫулу ҫинче телейлӗ самантсем ҫеҫ пулччӑр. Хурлӑх айккинче ҫӳретӗр. Кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Кирек мӗнле пулсан та эсӗ яланах пӗлсе тӑр. Савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та эпир санпа яланах юнашар пулӑпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫавӑн пекех кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн хаклӑ тӑванӑмӑрӑн Татьяна Миговорован 41 ҫулхи илемлӗ ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр. Салампа амӑшӗ, хунямӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗ, хӗрӗ, мӑнукӗ, тӑхлач хӑти, Лукьяновсен, Сейфуллинсен, Миговоровсен ҫемйисем. Килсем сана кӗтет чӗре, Салам, ыркун теет тӗнче. Пӗрсем телейсене пӗрре, Пулас ӗмӗрех пӗрле. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Телей курма турри ҫырсан, Телей килет курать кашни. Эпӗ ҫӳҫи пулас пулсан, Эс вара пулӑн ху палӗҫи. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ырӑ малашлӑх мал енче Шанать, туять, кӗтет чӗре. Илтсем чунри сӑмахсене, Истенчери пурри парне. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Хаклӑ редакци, пирӗн юратнӑ анне, ытарайми асанне, кукамай, Комсомольски районӗнчи Шурут Нурӑс ялӗнче пурӑнакан Евгения Григорьевна Козлова кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 90 ҫул тутарчӗ. Эпир аннене ҫуралнӑ кунӗпе пурте ӑшшӑн саламлатпӑр. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. Вӑл вӑрҫӑ ачи. Виҫӗ пӗртӑван пӗчӗккӗлех тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Анне ҫемьере чи аслӑ пулнӑран мӗн вӑй ҫитнӗ таран амӑшне пулӑшнӑ. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн фермӑра пӑру пӑхнӑ, ытти колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. Кайран нумай ҫул Шурут участок больницинче санитаркӑра вӑй хунӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, ӑна районти Хисеп хӑми ҫинче те кӑларнӑ. Мӑшӑрӗпе Вениамин Романовичпа сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗпе икӗ ачи вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗҫ. Аннеҫӗм, юратнӑ анне, сана юбилейпе саламлатпӑр. Канлӗ те сумлӑ ватлӑх сунатпӑр. Пире юратса, савса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн пысӑк тав сана. Тӑван килӗшне упраса пурӑнма вӑй-хал сунатпӑр. Эсӗ пирӗн чи хакли, сана эпир юрататпӑр, санпа мӑнаҫланатпӑр. Ҫак кунсенчех пирӗн аннен мӑнукӗсен, Романпа Николайӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те чун-чӗререн саламлатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, 13 мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗнер кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлакан йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Шӑлакан йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш наци телекуравӗн ӗҫченӗсем. Сире пурне те ҫӗнӗ 2024 ҫулпа саламлатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир паян хамӑрӑн юратнӑ йӑмӑка мӑшӑра юбилейпе саламласшӑн. Пирӗн йӑмӑк Тамара Витальевна Васильева Шупашкар тӑрӑхӗнчи Хыркасси ялӗнче пурӑнать. Вунӑ класс пӗтерсен Кӳкеҫри Паха тӗрӗ фабрикӑна ӗҫе вырнаҫса тӗрлеме пуҫланӑ. Вӑл тӗрлесе эрешленӗ кӗпесене миҫе ҫын тӑхӑнса савӑнман пуль. Нумай ҫул тӑрӑшнӑ хыҫҫӑн тӗрлекенсен ӗҫ вырӑнне чакарнӑ пирки Тамара Шупашкара ӗҫе ҫӳреме пуҫланӑ. Пирӗн йӑмӑк ӗҫре нихӑҫан та хӑраса тӑман. Ир кайса каҫ килсе ҫӳремелли ӗҫ ҫӑмӑлах мар. Ҫапах та йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах чӑх-чӗп те тытнӑ, йытӑ-кушак та усранӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра Сережа мӑшӑрӗпе пахчара вӑй хураҫҫӗ, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, илемлӗ чечексем куҫа илӗртеҫҫӗ. Тамара патне хӑнана кайсан пахчинчен тухас та килмест. Эпир пӗртӑванӗсем йӑмӑк патӗнче пуҫтарӑнма юрататпӑр. Вӗсем пире мӑшӑрӗпе ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ, ӑшшӑн ӑсатса яраҫҫӗ. Вӗсем патне пырса ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Хаклӑ йӑмӑкӑм Тамара. Килӗшне тытса пыма вӑй-хӑвату яланах ҫителӗклӗ пултӑр. Мӗн тери уяв вӑл юбилей, пурнӑҫра ан иксӗлтӗр телей. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх ҫирӗп ут, сан чуна хӗмлентӗр вут. Саламлаканӗсем Сережа мӑшӑрӗ, Лерӑпа Манеф аппӑшӗсем, Гена йыснӑшӗ, Слава пиччӗшӗ тата Вова пиччӗшӗпе Роза инкӗшӗ. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. 1954 ҫулхи Кӑрлач 27-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ваҫликасси ялӗнче манӑн юратнӑ мӑшӑр Владимир Николаевич Баранов кун ҫути курнӑ. Нарат Чаккинче сакӑр класс пӗтерсен Хуракасси ялӗнче шкула ҫӳреме пуҫланӑ. Вӑтам пӗлӳллӗ пулсан вӑрман хуҫалӑхӗн техникумне вӗренме кӗнӗ. Унтан ӑна салтака илсе кайнӑ. Вӑл Казахстана лекнӗ. Сержант шкулӗнче ултӑ уйӑх вӗреннӗ. Унтан ӑна полка янӑ. Полкра пая, взвода, ротӑна ертсе пынӑ. Салтакран таврӑнсан техникум пӗтернӗ. Алла диплом илсен Мари Республикинче вӑрман комбинатӗнче ӗҫленӗ. 1979 ҫулта амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн яла куҫса килнӗ. Хуракассинче совхозра инструктор-методист пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта хими комбинатне ӗҫе вырнаҫнӑ. Спорт маҫтӑрӗн кандидачӗ ята тивӗҫнӗ. Йӗлтӗрпе чупса пӗрремӗш разряд илме пултарнӑ. 20 ҫул Шупашкарти агрегат заводӗнче тимӗр шӑратакан цехра ӗҫленӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Тивӗҫлӗ канӑва заводран ӗҫлесе тухнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Салмаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Галина, Барановсен, Павловсен, Михайловсен, Спиридоновсен ҫемйисем, Ҫурҫӗрте пурӑнакан Поликарповсемпе Сайкушкинсем, Астраханьти Бережневсем, Волгоградри Павловсем, Мускаври Заграничныйсем, Хлебниковсем, Ивановсем, Леоновсем. Ашшӗне Николай Степанович ялта вара Микула тесе чӗннӗ. Вӑл хӑватлӑ купӑсҫӑ пулнӑ. Амӑшӗ Зинаида Трофимовна Нарачакинче фельдшерта ӗҫленӗ. Вӗсене аса илсе ывӑлӗ 70 ҫул тултарнӑ ятпа юрӑ парнелесен кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. Кармашать ҫеҫке сар хӗвел енне, ҫын та туртӑнать лайӑххи патне. Пурнӑҫ ҫил ҫинчи тутлӑ тӗлӗк мар, ун тилхепине ҫирӗппӗн тытар. Пурнӑҫ ҫил ҫинчи тутлӑ тӗлӗк мар, ун тилхепине ҫирӗппӗн тытар. Малалла пӑхсан шур тӗтре кӑна, чике ҫул ҫинчен сире камана тытӑнса тӑмасть вӑхӑт вырӑнта, ҫук тытса чарма ҫавӑрса карта. Тытӑнса тӑмасть вӑхӑт вырӑнта, ҫук тытса чарма ҫавӑрса карта. Маттур тусем! Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан, пурнӑпӑр эпир ырлӑхра ялан. Атӑл пуҫланать пӗчӗк ҫӑл куҫран, нумай тӳрех пулмени хӑҫан. Атӑл пуҫланать пӗчӗк ҫӑл куҫран, нумай тӳрех пулмени хӑҫан. Тӗкӗр пек яка ҫутӑ кӳлӗре кӗмӗл ҫӑлтӑрсем курӑнми пулсан, ӑшшӑн йӑл кулса саламлар ире. Пурнас кун ҫула ирттерер аван. Ӑшшӑн йӑл кулса саламлар ире. Пурнас кун ҫула ирттерер аван. Пурнас кун ҫула ирттерер аван. Салам, Ирина. Ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ аннене, ват кукамая, ват асаннене, асанне хунямана, Вӑрмар муниципаллӑ округӗн Ҫитмӗш ялӗнчи Елена Ивановна Павловӑна 80 ҫулхи юбилейпе чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне 1944 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Вӑтакас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анне Вӑрмар районӗн Пинер шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Пысӑк Енкасси вӑтам шкулне вӗренме кайнӑ. Ун началӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Вӗреннӗ вӑхӑтрах ачасемпе пӗрле тырӑ вырнӑ. Ӳссе ҫитсе хӗр пулсан Владимир облаҫне торф кӑларма тухса кайнӑ. Пӗчӗкренех бухгалтер пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Тӗрлемесри бухгалтер курсне пӗтернӗ. Унтан вӗренсе тухсан Россия совхозра бухгалтерта ӗҫлет. Унтан ӑна партин аслӑ шкулӗ Шупашкарти ял хуҫалӑх институтне пӗр ҫуллӑха кадрсен специалистне вӗренме янӑ. 1967 ҫулта ҫак районти Ҫитмӗш ялӗнчи Григорий Павлович Павловпа паллашса ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем иккӗшӗ ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Тӑван ҫӗршыва юратма, ваттисене хисеплеме, ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Анне ӳснӗ чух пиртен ачисенчен питӗ ҫирӗп ыйтнӑ. Ачисем пурте тенӗ пекех аслӑ пӗлӳллӗ. Педагогикӑра, медицинӑра, нефтьпе газ промышленноҫӗнче вӑй хураҫҫӗ. Ывӑлӗсем Юрий, Михаил, Иван Тюмень облаҫӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ хӗрӗ Аля ҫак районти Ҫӗнӗ Кинчерте пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта директор пулса тӑрӑшать. Ира усламҫӑ. Надя Шупашкар хулинчи Чӑваш Республикин Ӗҫ министерствин ача-пӑча реабилитаци центрӗнче методистра вӑй хурать. Пирӗн анне ялта та хисепре. Нумай ҫул суту-илӳ ӗҫӗнче тӑрӑшса ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. 1984, 1994 ҫулсенче ялти культура ҫуртне ертсе пынӑ. 2022 ҫулхи амӑшӗн кунӗнче регион пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн аллинчен Чӑваш Республикин анне паллине тивӗҫрӗ. Шел пулин те, 2021 ҫулта атте пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Халӗ анне килте пӗчченех пурӑнать. Отпуск вӑхӑтӗнче эпир ачисем яла анне патне васкатпӑр. Вӑл яланах пире, мӑнукӗсене кашнине ӑшшӑн кӗтсе илет, тутлӑ кукӑльпе сӑйлать. Анне, эпир сана ачусем пурнӑҫра чи кирлине ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Аннемӗр, эсӗ пирӗн килӗшши, ҫемье тӗрекӗ. Эсӗ пирӗншӗн тӑрӑшнине, санӑн ырӑ кӑмӑлна эпир яланах туйса тӑратпӑр. Тавах сана ҫавӑншӑн. Тен, ҫилентерни те пулнӑ пулӗ, уншӑн каҫару ыйтатпӑр. Санпа ларса калаҫсан чун лӑпланать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала пурӑнас килет. Пирӗн те санӑн кун-ҫулна илемлех ҫутӑрах тӑвасчӗ. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пуриншӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа ачусем Аля, Ира, Юра, Миша, Ваня, кӗрӗвӗсем, кинӳсем, 13 мӑнуку, пилӗк кӗҫӗн мӑнуку. Юриантӑм кӳлӗ хӗррине, курас терӗм хум вылянине. Сӑнас терӗм акӑш ишнине, чарас терӗм чун ыратнине. Сӑнас терӗм акӑш ишнине, чарас терӗм чун ыратнине. Илтрӗм, илтрӗм акӑш мӑшӑрне, кӑтик-кӑтик тесе чӗннине. Куртӑм мӑшӑр акӑш ишнине, аса илтӗм чунӑм савнине. Куртӑм мӑшӑр акӑш ишнине. Ҫак хӗллехи асамлӑ кун Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан аттепе анне Вениаминпа Елизавета Блиновсем ылтӑн туй, мӑшӑрлӑ пурнӑҫӑн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хисеплӗ ылтӑнӑмӑрсем, сире ҫак паллӑ кунпа саламлатпӑр. Туйӑмсене упраса эсир ҫур ӗмӗрӗн те пӗрле пурӑнатӑр. Эсир халь ахаль ҫемье кӑна мар, пӗр-пӗрне шанса, тӳсӗмлӗхпе ӑнланупа тата пӗр-пӗрне пулӑшса пынипе никӗсленсе тӑракан пӗтӗм тӗнче туса хунӑ. Ҫакна упраса пырӑр. Пӗр-пӗрне нихӑҫан та тӗлӗнтерме, хӑвӑр туйӑмсемпе киленме ан чарӑнӑр. Ылтӑн туй пӗрле ҫӳремӗр. Ахаль мар пулӗ ҫак паллӑ кун мӑшӑрсене ылтӑн япала парнелеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ылтӑн хаклӑ металл. Ӑна тупма йывӑр, илемлӗ тӑвас тесен сахал мар вӑй чӑтӑмлӑх кирлӗ. 50 ҫулхи стажпа пӗрле ылтӑн мӑшӑр йывӑрлӑхсемпе савӑнӑҫран тӑракан ансат мар ҫула пӗр-пӗрне алран тытса тухрӗ. Ҫавӑнпа та пулӗ 50 ҫул пӗрле пурӑннине ювелир ӗҫӗпе танлаштарма пулать. Юратнӑ аттепе анне, эпир сире 50 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Кирек ҫуман пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Хурлӑх сиртен аякран пӑрӑнса ирттер. Ӗмӗтӗрсем пурнӑҫа кӗрсе выҫҫӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсемпе шанчӑклӑ туссем пулччӑр. Пире кун-ҫул парнелесе тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн, халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн сирӗн умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сирӗншӗн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр. Сирӗншӗн ҫӗклентӗр ӑш пиллӗ хӗвел. Савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ ҫураттӑр. Ырлӑх, телей кӳтӗр ҫак юбилей. Саламлаканӗсем ачисемпе мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Аттепе аннене уявпа саламласа Красновсем шӑрантаракан юрра парнелесен питӗ аван пулӗччӗ. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран-ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Самого дорогого человека, брата, дядю, дедушку Леонида Яковлевича Краснова, родившегося 25 января 1938 года, поздравляем с днем рождения. Родился Леонид Яковлевич в деревне Шаймурзино Яльчикского района. Рос в большой семье из 8 детей. С детства привык работать. С 1957 года по 1960 год служил в рядах советской армии в городе Архангельск. После службы переехал в Алтайский край и много лет прожил там. Создал семью. С 1960 по 2002 года работал трактористом в сеносовхозе Веневский Смоленского района Алтайского края. В 2002 году вышел на заслуженный отдых. С ноября 2019 года живет в городе Чебоксары. В юности Леонид Яковлевич бегал на лыжах, до сих пор увлекается спортом, является ярым болельщиком, читает много книг, очень любит играть на гармошке. Он у нас очень добрый, отзывчивый и добродушный. Мы его очень любим. Желаем долгих лет жизни. Пусть он всегда будет рядом. Мы поздравляем тебя с днем твоего рождения. Желаем тебе долгих лет прекрасной, насыщенной и интересной жизни. Желаем не знать проблем со здоровьем и наслаждаться жизнью каждый день. Желаем тебе испить полную чашу счастья, достатка тебе тепла и неиссякаемого потока энергии. Прими от всех родственников музыкальный подарок. Унтан туритсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, кут-купӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, кут-купӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Калла кут-купӑс, янра кут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Килнӗ каласа, юрӑ-ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Калла кут-купӑс, янра кут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Килнӗ каласа, юрӑ-ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут-купӑс калать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑклӑх аса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑклӑх аса килет. Калла хут-купӑс, янра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Калла хут-купӑс, янра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Ярабар, ярабар! Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене, хут-купӑс сиен кӳрет. Пӗтӗм тус-тӑван, туслӑ пырсан, чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм тус-тӑван, туслӑ пырсан, чунтан савӑнас килет. Калла хут-купӑс, янра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут-купӑса тытари те савӑк юрӑ пуҫлари, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнари. Яра пар! Калла хут-купӑс, янра хут-купӑс, чун-чӗрене Пирӗн анне Логинова Елена Степановна хӗр чухнехи хушамачӗ Савельева кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче 65 ҫултарчӗ. Вӑл Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Пимӗрсел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Пӳркелте пурӑнать. Эпир ӑна чаплӑ юбилейпе пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн, кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Малашне те пархатарлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ туссем пулччӑр. Ачасемпе мӑнуксемпе савӑнса ырӑ курса пурӑн. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем, тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Кил-ҫурт илемлӗ, ӑшӑ, ҫутӑ, унта анне кӗтет пулсан. Пирӗн пурнӑҫа илем кӳрекен хаклӑ та юратнӑ, ытарайми ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асаннене тӑхлачуна тӑвана. Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрчкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Раиса Васильевна Красновӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Егоровсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Вӗсем ҫичӗ пӗртӑван туслӑ ӳснӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех анне ялти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Митрофан Григорьевичпа мӑшӑрланса виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Асли Валера ялта пурӑнать. Алексей Ирина мӑшӑрӗпе Шупашкарта тӗпленнӗ. Кӗҫӗнни Андрей Катя мӑшӑрӗпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Ултӑ мӑнук пӗри юбилярӑн чи пысӑк савӑнӑҫӗ. Хакланнӑҫӑм, сана пур йышпа ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Кун-ҫул уттипе ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле утма, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей те вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ачусен телейӗпе киленсе, вӗсен тӗревне туйса пурӑнмалла пултӑр. Юрату сӗткенӗпе тулнӑ ҫемье йывӑҫҫи ҫулсерен ешерсе сарӑлтӑр. Эпир сана юрататпӑр. Пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, Валера, Леша, Андрей ывӑлӗсем, Иринӑпа Катя кинӗсем, Дима, Артем, Даша, Полина, Ангелина, Влад мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем пур йышлӑ тӑванӗ. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Салам, Ирина! Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, Алевтина Алексеевна Павловӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Анат Чакӑ ялӗнче кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман, ҫамрӑклах ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти коопераци техникумне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен тӑван яла таврӑннӑ. Малалла колхоза бухгалтера ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унта вӑл ҫамрӑк каччӑпа Пӑлаҫи Атӑк ялӗнче пурӑнакан Леонид Павловпа паллашнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсен икӗ хӗр пӗрчи ҫут тӗнчене килнӗ. Ӑна эпир вӑй-хӑват ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн, илемлӗ юрӑ парнелесшӗн. Александрпа Алена Ильинсем шӑрантаракан «Ман телейӗм» юрӑ парнелесен питӗ кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Ҫак юрӑ Алевтинӑпа Леонидӑн юратнӑ юрри. Саламлаканӗсем Павловсем, Убасевсем, Ильичевсен ҫемйисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура Пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пирӗн юратнӑ анне, кукамай, асанне Роза Егоровна Кошкина Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнчи 1939 ҫулхи кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче Квасовсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Вӑл 85 ҫултарччӗ. Шкул вӗренсе пӗтерсен ялти фермӑна ӗҫлеме кӗнӗ. 1967 ҫулта ялти каччӑпа Григорий Порфирьевич Кошкинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫамрӑклах пурнӑҫлавне хӑйӗн туртма тиврӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Атте икӗ алӑсӑр тӑрса юлчӗ. Алӑсӑр пулсан та вӑл ӗҫрен хӑрамарӗ. Шел пулин те, 2014 ҫулта чире пула пиртен ӗмӗрлӗхе хырӑса кайрӗ. 1992 ҫулта аслӑ хӗрӗ чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Вунӑ ҫулхи хӗрӗ амӑшӗсӗр тӑрса юлчӗ. Ӑна аттепе анне куккӑшӗ пӑхса ӳстерчӗҫ. Ялти шкултан вӗренсе тухсан аслӑ пӗлӳ илчӗ, халӗ мӑнукӗ мӑшӑрлӑ. Упӑшкипе хӗрпе ывӑл ӳстереҫҫӗ. Пирӗн анне питӗ маттур, ӗҫсӗр лараймасть. Халӗ мӑнукӗн ачисене пӑхать. Тивӗҫлӗ канӑва вӑл ялти фермӑран ӗҫлесе тухнӑ. Эпир юратнӑ аннене ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Халӗ вӑл тӗп килте ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Пирӗн ҫемьере кӑрлач уйӑхӗнче виҫҫӗн ҫуралнӑ. Кӑрлачӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Ира хӗрӗ 61 ҫул тутарчӗ. Вӗсем Петр Александрович Петровпа виҫӗ ывӑл ӳстернӗ, ҫемьеллӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче юратнӑ анне. Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче ывӑлӗ Николай Григорьевич Кошкин 63 ҫул тутарать. Кӑрлач уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче йӑмӑкӗ Анна Егоровна Волкова сакӑрвун икӗ ҫул тарчӗ. Вӗсене пурне те чунтан саламласа вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, савӑнӑҫлӑ кунсем сунатпӑр. Аннене, кукамая, асаннене, ват кукамая юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫӗр ҫула ҫити пире савӑнтарса пурӑн. Анне пирӗн пуянлӑх, килӗшши, пурнӑҫ тӗрекӗ. Саламлаканӗсем ывӑлӗ, хӗрӗн, йӑмӑкӗн ҫемйисем, кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кинӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑвар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане? Виҫҫӗлле явӑнӑ чӗньевӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Мы хотим поздравить дорогих нам людей Владислава Дмитриевича Ильминя и Галину Дмитриевну Алексееву. Владислав Дмитриевич проживает в деревне Малый Сундырь, а Галина Дмитриевна в деревне Хайщики Чебоксарского округа. Дорогие брат Слава и сестра Галя, сердечно поздравляем вас с днем рождения. Желаем вам крепкого здоровья, долголетия и процветания. Никогда не унывать, жить и радоваться в окружении родных и близких. Слава в молодости служил на Украине. Сейчас его старший сын Петр с честью защищает нашу Родину. Получил тяжелое ранение, награжден медалью Суворова, орденом мужества. Мы его очень любим и гордимся. Также поздравляем племянницу, дочь Галины Мень, Ирину Алексееву, с присвоением очередного звания капитан. Дальнейших успехов и карьерного роста. С наилучшими пожеланиями семья Ильмень. Тӗл пулман пулсан, аттепе анне юратман пулсан, вӗсем пӗр-пӗрне курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире, пуҫӑма тайса курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире, пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан, мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан, пӗр ҫулпа утма илтес ҫукчӗ вӗт. Ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине илтес ҫукчӗ вӗт. Ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Тӗл пулу тени тарӑн шухӑша янӑран мана калатӑп ҫапла. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. На-на-на-ла-ла-ла, на-на-на-ла-ла-ла, на-на-на-ла-ла-ла. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Ҫак кун чи ҫывӑх, чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Кивӗ Йӗлмел ялӗнче пурӑнакан Анатолий Александровичпа Вера Петровна Долговсене ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Пирӗн юратнӑ аттепе анне, асаттепе асанне, кукаҫипе кукамай иккӗшӗ те Кивӗ Йӗлмел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗр-пӗрне ачаран сӑнаса тӑнӑ, юратнӑ. Вӑхӑт ҫитсен ҫемье ҫавӑрнӑ. 1974 ҫулхи кӑрлаҫӑн 24-мӗшӗнче туй кӗрлеттернӗ. Пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса, сума суса паянхи кунччен пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Атте ӗмӗр тӑршшӗпе Россия колхозра тракторист пулса вӑй хунӑ. Анне районти сельсоветра ӗҫленӗ. Кил хушшинче те выльӑх-чӗрлӗх тытса, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе, ҫурт-йӗр ҫавӑрса пурӑннӑ. Халӗ вӗсем иккӗшӗ те хисеплӗ канура. Долговсем пилӗк ача ҫуратса юратса ӳстернӗ. пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Андрей район центрӗнче КАМАЗ водителӗ пулса тӑрӑшать. Алена хӗрӗ Мускав хулинче тӗпчев институчӗн центрӗнче медицина сестринче вӑй хурать. Надежда хӗрӗ Иваново хулинче ачасен ҫуртӗнче воспитатель пулса ӗҫлет. Кӗҫӗн ывӑлӗ Юрий ашшӗпе амӑшне пӑхса пулӑшса пӗрле пурӑнать. Анатолий Александровичпа Вера Петровна питӗ пуян. Вӗсен вунӑ мӑнук. Кашнине пит юратаҫҫӗ. Ачисене, мӑнукӗсене, тӑванӗсене яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ӑшшӑн ӑсатса яраҫҫӗ. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Ылтӑн туйпа саламлатпӑр сире. Килӗшӳллӗн тавайтӑр, ялан ик ҫӗре. Пурнӑҫра юрату вӑй парса тӑрсан, ватлӑх тартӑр сиртен аякран аякка. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗлтесле, ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Килтерекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Йышӑнсамӑр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун-чӗрере. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем, ял-йыш, ҫывӑх тӑванӗсем. Хӑрамарӑм тус тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрӗлере вӑхӑтра ҫиҫӗҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулана тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫан. Юрату кӑвайчӗ сӳнмессе шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Чӗремре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ юратнӑ анне, хуняма, аппа, асанне, кукамай. Муркаш районӗнчи Хорнуй ялӗнче пурӑнакан Галина Геннадьевна Смирнова хӗр чухнехи хушамачӗ Купцова кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче 70 ҫул тӑрчӗ. Галина Геннадьевна ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ. Мӑшӑрӗпе те Иван Петровичпа кунтах паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. 38 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнса ывӑлпа виҫӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Шупашкарти бухгалтерсен шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ. Муркашри райпо ҫумӗнчи Чӑваш потребсоюзӗн филиалӗнче суту-илӳ енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. 1974 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа Ленин ячӗпе хисепленекен колхозра бухгалтер-кассирта ӗҫленӗ. 1990 ҫултан пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӗп бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗпе Петя ывӑлӗ тата Альбина хӗрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗҫ. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулмасан та анне нихӑҫан та пуҫне усман. Йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр ҫак сумлӑ та чаплӑ ҫула пурнӑҫа чун-чӗререн юратса утса ҫитрӗ. Халӗ анне Анжелика кинӗпе тата Стаспа Аня мӑнукӗсемпе тӑван килӗшне упраса пурӑнать. Выльӑх-чӗрлӗхпе чӑх-чӗп тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Икӗ хӗрӗ ҫемйисемпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем те кукамӑшне савӑнмалӑх икшер мӑнук парнеленӗ. Час-часах хӑнана килсе ҫӳреҫҫӗ. Хулари Кристинӑпа Артем, Викӑпа Тимур мӑнукӗсем кукамӑшне пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Эпир пурте Галина Геннадьевнӑна юбилейпе ӑшшӑн саламласа таса та ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫывӑх ҫынсемпе тӑвансен хисепӗпе тимлӗхне, ачусемпе мӑнукӗсен ырлӑхӗпе тӑнӑҫлӑхне курса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ял-йыш мала та сума сутӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн хӗвелтен те ҫутӑрах, ылтӑнран та хаклӑрах тесе саламлаҫҫӗ Светӑпа Алиса хӗрӗсем, Максимпа Саша кӗрӗвӗсем, Анжелика кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, Зоя йӑмӑкӗпе Валера. Вӗсен ҫемйисем Альбина, Люба тата Надя тӑхлачисем, йышлӑ тӑванӗсем, тус-юлташӗсем, пускилӗсем. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр сӑмахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чӗрем ҫумне Кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 1974 ҫулта Комсомольски округӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче нумай ачаллӑ Петровсен ҫемйинче Валя ятлӑ хӗр ҫуралнӑ. Вӑл саккӑрмӗш ача пулнӑ. Вӗсен ҫемйинче яланах юрату та килӗшӳ пулнӑ. Валентина Борисовна мӗн пӗчӗкрен хитре сассипе юрӑсем шӑрантарма юратнӑ, ҫыхма тата ҫӗлеме кӑмӑлланӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Патӑрьел округӗнчи техникумра ҫӗвӗҫ профессине алла илнӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун ҫулта вара Хирти Ӗнел ялӗнчи хастар каччӑпа Сергей Кузнецовпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Вӗсем ывӑлпа хӗр пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Валентина Борисовна халӗ 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ӑна килте те, ӗҫре те яланах хисеплеҫҫӗ, тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Вӑл пирӗншӗн юратнӑ мӑшӑр, анне, аппа тата йӑмӑк, хуняма, тӑхлач, инке, хреснанне, тус-юлташ. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей. Тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре ытларах ҫӗнӗ тума вӑй-хал хушӑнса пытӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем Кузнецовсем, Лукьяновсем, Петровсем, Платоновсем, Матвеевсем, Козловсем, Ласточкинсем, Твороговсем, Васильевсем, Тарасовсем тата мӗнпур тӑванӗсемпе ял-йыш. Паллӑ кун сана паян, манӑҫми юбилей, чӗрере вырнаҫми юратуллӑ телей. Тӑванран, туссенчен саламсем йышӑнсам, сар хӗвеллӗ чечек аллуна эс тытсам. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Пирӗн анне, кукамай, асанне Елена Владимировна Волкова 1929 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ вӑл Ульяновка Киремет ялӗнче пурӑнать. 45 ҫул анне пӗлӳ ҫуртӗнче вӗрентекен пулса ӗҫленӗ, тӗрлӗ наградӑна, хисеп тата тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Аттепе анне ҫичӗ ача ҫуратса ӳстерчӗҫ. Аннепе эпир тӑватӑ ывӑлӗпе виҫӗ хӗрӗ чӑннипех те мухтанатпӑр. Юратнӑ аттепе вӗсем 64 ҫул пурӑнчӗҫ. Халӗ атте ҫут тӗнчере ҫук ӗнтӗ. Кӑҫал пирӗн анне 95 ҫул тӑрать. Эпир унӑн ачисем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, вунултӑ мӑнукӗ тата вунтӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ юратнӑ аннене хӗрӳллӗн саламлатпӑр, ырлӑхпа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Малашне те пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Ҫуралнӑ кунпа, тӑхӑрӑн ҫулхи юбилейпе эпир хаклӑ аннене юрӑ парнелесшӗн. Астумастӑп ҫывӑратчӗ-ши анне. Ирпеле куҫа уҫсан та, каҫхине куҫа хупсан та, шав ӗҫлетчӗ, шав утатчӗ-ҫке анне. Астумастӑп тарӑхатчӗ-ши анне. Ӗҫтени пӗтмен пулсан та, ачисем нумай пулсан та, Ятлаҫман пуль нихӑҫан пирӗн анне. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Халь пӗлетӗп йывӑр пулнӑ аннене. Ывӑл-хӗре чирлесен те, мӑшӑрӗ куҫне хупсан та, чӑтнӑ тӳснӗ пуҫ усман пирӗн анне. Халь пӗлетӗп, ӑнланатӑп аннене. Чӗпписем ӳсне пулсан та, вӗсемпе камал уҫсан та, Савнӑ мӑшӑр эсӗр юлнӑ-ҫке анне. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, аннеҫӗм. Кӑмӑлтан ыра сунатӑп аннене. Кӳрентернӗ тен пулсан та, пӑхаймарӑмӑр пулсан та, каҫарсамччӗ, каҫарсамччӗ пепкене. Юратса пуҫа таятӑп аннене. Эпир ҫылӑхлӑ пулсан та, ырӑҫсем ҫукрах пулсан та, Аслӑ Турӑ упрасамччӗ аннене. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине ҫук манмастпӑр. Ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Ҫут ҫанталӑкӑн кӗвви юри хӑйӗн. Хӗлле ҫӗрпечӗ шурӑ юрпа, ҫулла чечеклӗ кавирпе витӗнет. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене салма сӗтӗр пулсан, ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫитерӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.